Yebda ass n ttlata, 26 ctember 2017 di tṣebḥit deg uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, yiwen n leqdic icudden ɣer tɛacurt, yiwet gar leɛyudat n yinselmen. D tagnit anda d-tella yiwet n temzikkent ɣef leɛwayed usmekti n tɛacurt di tmurt n Leqbayel, akken diɣenni i d-yella ttedkir n tulawin akken d-ittili deg wussan am wigi. Akka tettwalam, ula d nekkni nerza-d ɣer umkan anda tella usmekti-akini neɣ wahil-akini icudden ɣer tameɣra n tɛacurt, akken diɣenni i d-nesteqsa win mi tuɣal tejmilt, Mass Lhadi At Wares, ad s-id-slen. Tamezwarut, ad wen-d-iniɣ, ad sen-d-iniɣ akk, d'ailleurs, imezwura, le public akk, wid i d-iruḥen ar da, ad sen-yeɛṭi ṣṣeḥḥa, ad sen-ibarek Rebbi. Tajmilt n wass-a, d tajmilt am akken ass-agi i d-luleɣ. Ferḥeɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas, parce que d wagi ttmenniɣ ad yaweḍ. Atan ass-agi yewweḍ-d, d ass tlalit-iw ass-agi. Wa sen-in-aɛṭin ṣṣeḥḥa akk wid i d-iruḥen akk, inebgawen n lḥerma i merra. Wa grâce tagi, la directrice Nabila, aɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. Nnefṣ ameqqran d nettat i ixedmen cci-agi, ad sen-in-aɛṭi-tt ṣṣeḥḥa. U tanemmirt fell-awen i merra. Ini-d kan, acḥal ayagi txedmeḍ ttedkir keččini? Acḥal n ssnin ayakini? Xedmeɣ, bdiɣ 87. Lliɣ 17 n sna i ɛemṛ-iw, ḥemmleɣ ttedkir-agi. Tedduɣ akka yexwan. Deg wakken i tedduɣ yexwan, lɣaci ẓerren-iyi ttcewwiqeɣ akkenni. Umbeɛd, ami 2005, aṭas i d-iheddren, qqaren-ak acu ur txeddmeḍ ara l'album, ad t-id-tessufɣeḍ sur le marché, lɣaci akk ḥemmlen-k, tesɛiḍ la voix lɛali. Mbeɛd akken nebda, premier CD, bdiɣ-t Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, yeffeɣ-d sur le marché. Après akkenni, sɛiɣ ar tura, sɛiɣ 13 les albums. 13 les albums. Ttedkir-agi, d kečč i t-id-yesnulfuyen, neɣ tessawiḍ-t-id anda nniḍen akka? Non, ttedkir yella di zik, nekkni nxeddem ṭṭariqa taṛeḥmanit teqbaylit. Akka ur nxeddem ara ṭṭariqa taṛeḥmanit tidak n waɛraben neɣ ayen. Nekkni nxeddem iman-nneɣ. La traditionnelle taɛemmarit, nxeddem traditionnelle-nneɣ taṛeḥmanit. Nekkni ttedkir-agi yella partout, yella akk i tudrin-nneɣ. Deg imezwura, i Si Lḥaǧ Sɛid, fell-as yeɛfu Rebbi, netta i d-ixedmen ttedkir-agi. Nelmed ar Si Lḥaǧ Sɛid, ayen akk i d-yexdem Si Lḥaǧ Sɛid, parce que d netta i d-ixedmen ccɣel-agi. Ibeḥriyen, netta ad t-yerḥem Rebbi, d netta i d aqerruy lmudawalat taṛeḥmanit taɛemmarit. Si Lḥaǧ Sɛid, si barek Rebbi, yeǧǧa-yaɣ-d lkenz. Après, nekkni nelmed ar Si Lḥaǧ Sɛid. Ass-agi nufa-d iman-nneɣ, nekkni s yexwan, nesɛa amkan-nneɣ, u nesmekta-d tajaddit-nneɣ, nesmekta-d lawliya u ṣṣaliḥin, axaṭer lawliya u ṣṣaliḥin, ma yella mebla ddikr s ṭṭariqa taṛeḥmanit, mebla ṭṭariqa taɛemmarit, ur tesmektayeḍ ara lawliya u ṣṣaliḥin. Ass-agi, ncallah, ad ilin yid-neɣ, u ad ferḥen yid-neɣ, akken i ten-ssferḥen. Tanemmirt-ik, Allah yesselmek, Allah yesselmek, ajmaɛin, Allah yesselmek. Ikemmel leqdic di tmeddit s ttedkir dima deg ṣṣala tamecṭuḥt n wexxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda i d-ɛeddant kra n trebbuyaɛ n tulawin akked yirgazen i yettdekkiren. Ad nsel i kra deg-sen. Lxatima n cced, xerreǧ ṛṛuḥ s lḥanna. الله يا الله، لا إله إلا الله. الله يا الله، محمد رسول الله. الله يا الله، الصلاة في النبي العدنان. الله يا الله، محمد سيد الرياس. الله يا الله، الصلاة في النبي العدنان. الله يا الله، محمد سيد الرياس. يا الله يا الله، أي فضلة باب الإحسان. الله يا الله، أثرى يخلق ذي الأجناس. الله يا الله، أي فضلة باب الإحسان. الله يا الله، فكرة يخلق ذي الأجناس. يا الله يا الله، يوم الملوك ذي الجنوان. الله يا الله، كل يوم تصلي الفتاة. الله يا الله، يا إله إلا الله. الله يا الله، محمد رسول الله. Leqdic yettkemmil ɣef teɣzi n rebɛa n wussan, ad yessali ass n lǧemɛa di tmeddit, dima deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Win yebɣan ad yerzu ar dinna, ad iwali leqdicat-agi. Ad ṣelliɣ ɣer nnbi fell-ak, Allah, Allah, illa carik yali wasa. Ad ṣelliɣ ɣer nnbi fell-ak, Allah, Allah, illa carik yali wasa. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.